So, mir mussen mol widder Geld abholen, ha? Schaut denn aus? Net, gell? Was gheert mir alles? Des gheert mir, gell? Un die zwo Sachen. Aufkaufen, nein. Die Agnes Knautschgesicht, nein. Wer mag denn so eine als Freundin? Ja, pass uff, müssen mer anders mache. Baby, wie schaut denn aus mit die Biecher? Was hammer do alles? Eine medizinische Fachzeitschrift. Meine Bestseller, gell? Bavarian Vampire, oh. Aber ja, keine Kochbücher, gell? Hat die keine gehabt. Wart emol. Ein Tofu-Filetsteak. Pass uff, die lesen mer. Damit mer noch was lernt, gell? Was macht der? Medizinisches Hilfsprogramm. Na gut. Ja, wo is denn der? Der is dort schun. Gut, der wär net schlecht. Die Finkler, wie kommen die daher? Der Volker kennt schun. Ein Nachwuchs-Rambo. Edgardo. Wo gehn die? Arbeit ausführen. Im Restaurant oder was? Im Wahnsinniger. Oh, schau, das hier, die Schachtel. Die macht dann Edgardo. Die hat sie vor sich. Schamlos, gell, die Senioren. Und sie dort lesen. An einer Party teilnehmen. Wer? Der Mikey. Hat der Zeit? Der hat kä Zeit, der schloft. Ja, pass uff. Ich schau mol schnell um, gell? Kurz die Party crashen. Ja, schau, der Hermann. Hat schun widder en Mordsranzen, gell? Moment. Wer braucht des mol? Die Abendgarderobe. Do müssen mer e bissel was hermache, gell? So, Mikey, wie schaut's aus mit Umziehen? Is ja immer voll mit dem Sportwagen. Ansonsten lasst er sich fahren, gell? Party bei Lisa, sehr gut. Oh, Kollege, jetzt. Wieso? Mein, is ja nuckert. Bitte wahnsinnig. Abendkleidung. Jetzt. So ein Griff daneben. Ja, Freunde, wie kommen wir da rein? Jetzt. So, guck mol, was haben die für e Wohnung? Oh, schau, des a. Der Hank. Und Fräulein Ansari, oh. Da geht was vor sich, ha? Die ziehen blank. Fluinks, Fluinks! Oh, was is mit denen los? Eine FKK-Party. So, mein Mikey, es is draußen, frisst alles zusammen, schön. Frau Ansari. Ja, is ja immer der Volker Kitten. Ein ganz brutaler. Wie schaut's nochmal aus? Schau mal, das Scheiße da. Das ist ja schlimmer als meins, gell? So, mein Bub, wie schaut's denn aus? Pass auf. Jetzt tun wir mal ein bissel extrem tanzen, gell? Geht's mal wirklich steppen? Ja, wir magen tanzen, kann er, hä? Oder geht er? Mag auch nicht tanzen. Dann Star begrüßen. Ich mein, auf der Party bin nur ich der Star, oder? Würd ich sagen. Larakas Salini Elashini. Wibzo Gronk. Klakma. Gott, den muss ich beeindrucken. Ich mein, ich hab da vier Sterne, oder? Ja, pass auf. Jetzt aber die Schüssel zuscheißen, gell? Ja, pass auf, wir starten eine Schlacht. Was hat der Ecker da? Er ist gescheitert. Na gut. Der Mikey trauert um den Andrew. Warum? Ist der tot oder was? Ja, so, mein Mikey, was tut denn der? Mit dem Puppen aussperren, ja, bist du wahnsinnig geworden? Ich wollte eigentlich diese Dame beeindrucken, gell? Oder begrüßen, besser gesagt. Schau dir mal diesen Damischen noch. So, was ist denn da los? Die Paparazzi, die verfolgen mich. Dieses Gesindel. Pass auf, jetzt haben wir uns etwas beschweren, gell? Schau, wie die ausschaut, die Kloschüssel. Voll Teufel. So, mei. Was hat denn die da für Moves drauf? Ja, bei Murphy steppen. Jetzt fahr ich heim, gell? Die Party ist zum Kotzen. Da geht ja gar nicht vorwärts. So, die Carla, die steht dumm in der Gegend rum, gell? Wie schaut denn aus? Vielleicht mag die mal ihr neues Bett ausprobieren. Edgardo. Ja, so, mein Kollege, fahr da mal heim. Ab nach Hause. Was muss der mache? Fünf Sims überreden. Warum? Verstehe. Wegen dem technischen Fortschritt. Zutaten für Tofu-Filetsteak züchten. Was brauch ich da? Soll ich vielleicht ein Tofu-Steak abpflanzen, oder wie? Ein angepflanztes Tofu-Steak. Gibt's aa net alle Tag, gell? Wie schaut eigentlich aus mit der Fähigkeit, ha? Charisma. Da san ma noch net weiter. Scheißdreck. Ja, treibt mir schön. Er rockt die Bude. Jetzt, wenn die Karl aufsteht, dann tut die gleich mal das Frühstück zubereiten, gell? Ja, warte mal, Mikey. Nicht rocken, sondern schlafen. Und er hat wieder mal ein paar Pfund zugelegt. Nix Neues, gell? Wer ist das da? Oh Gott. Ja, schauen Sie. Oh. Ja, du willst doch duschen, oder? Ab in die Dusche. Und dann könnt er mal zur Abwechslung die Katze baden, gell? Ich mein, schaden tut se nix. Kontaktieren. Wen? Fräulein Andrews. Ja gut. Das machen wir, wann mach ich das? Muss ich arbeiten. Heute ist Mußetag. Ja, wenn er meint. Und übers Wochenende hat er frei, schön, geil. So gnädig sind sie bei der Bundeswehr. Ja, so, mal, egal da, warte mal. Ein Androide, der muss doch basteln. Irgendwas erfinden. Und die Uschi, wo tut die malen? Eine Spieluhr. Ein Rezept lernen. Ein Insekt fangen, ja so mal, die hat Wünsche. Insekten. Haben wir sowas? Nicht, gell? Wir leben doch ungezieferfrei, gell? Ja, was soll denn das sein? Sammeln. Was ist das? Ostereier im Garten, schön. Was, Mußetag? Gottes Willen. Ja, dann mal, pass auf, die Post nehmen. Ein Edelstein, Lapis Lazuli. Seelenfrieden, was ist der wert? 1800, geil. Schleifen lassen. Vielleicht ist er dann noch mehr wert, ha? Das könnte sein. Sie ist Kaffeebotin. So, mal, haben die alle frei am Wochenende. Scho, gell? Geil. Hätt ich nit gemoant.